Lanjut paket selanjutnya. Asik banget guys nyetutin kayak gitu. Oke, kita buka. Ini kayaknya makan ini pasir kucing guys, nggak perlu kita buka deh ya. Ini juga makanan kucing sih kayaknya. Ini kita coba buka. Dan bener ya guys, ini tuh makanan kucing. Makanan kucing isi 1 kilo guys. Aku juga nggak lupa buat beliin anabul aku. Segitu aja konten dari aku. See you next video ya guys. Kita unboxing paket apa lagi. Bye bye.